Suffɣen akkin a Meẓyan, suffɣen. Wexxer akka, wexxer. Suffeɣ akkin a Meẓyan. Ttru, tamɣart tettru, d lɛessas-nni i iḥurben fell-aneɣ. Lɛesker, lɛesker! Acu i yeḍran? Acu bɣan ɣur-neɣ wihi, d acu? Leɛqud n bac awen-tt-kan. D netta, eh? Meɛna wi k-ur ara kan. D acu i tebɣam ɣur-neɣ? Aql-aɣ deg wakal-nneɣ. D acu tebɣam ɣur-neɣ? D acu tebɣam? Wagi d akal-nneɣ. D aṭṭan akked yid Bumya. Nɛunǧen-d liḥwaǧa n tiksi n times i tferkiwin-nneɣ. Ad d-awem aqerru n Ǧendil neɣ d iqerra-nwen ara yeɣlin, tfehmem? A Sidi Saɛid, a mmi-s n lbacaɣa-nneɣ, d lɛesker i ɣ-yeɛqilen ara. Deg wayla-nneɣ i ɣ-d-ufan mi ɣ-d-qecɛen. Nekni Tewrirt, inmas, inmas. D Tewrirt. A tebɣam ad teddarim ddaw leɛnaya n yelli-s n Sidi Leḥlu? Atta dagi, atta dagi, atta gar-aneɣ a Sidi. Atta yelli-s n Sidi Leḥlu. Ad d-yefk Rebbi lbaraka-s. Baya. Tuzyint gar teḥdayin n tmurt-agi. Icuddun lexyuḍ gar wulawen d lmektub. Muqel amek tuɣaleḍ. I win ukud trewleḍ akken yessusef ṛṛuḥ-iw, yemmut neɣ mazal? Nekkni nuɣal-d s akal-nneɣ. Nekk s yiman-iw i s-ifkan leɛqud n tferkiwin i baba-k. D baba-k i ɣ-nnan ilaq ad s-nenfu, i wakken ad selken lmeqher n uɛdaw. Nekkni ɣer tura a sidi, ur nezmir ad nxelleṣ lɣrama n ṭṭrad. Skud mazal aɛdaw gar-aneɣ, lḥeqq ur tesɛim tferkiwin-agi. Axir-awen ad truḥem. A kemm a Baya, yya-d s axxam kemm d mmi-m. Ahat ad am-nsemmeḥ f wayen txedmeḍ kemm d baba-m. Aya awit-tt! Baya. D kemmini i d Baya. Cfiɣ fell-am. Iqerḥ-iyi aṭas wayen i d-yeḍran i wergaz-im. Ad ig Rebbi ṛṛuḥ n wergaz-im di ṛṛeḥma, akken iga i ṛṛuḥ n lwaldin-nneɣ, baba-m, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Nella nekk d yid-s d imdukal. Deg wasmi i d-yekcem Ǧendel Bḍa, Saɛid yuɣal d amsud. Ula d nekk ur t-ɛqileɣ ara. Err-aɣ-d akal-nneɣ a Sidi Lbacaɣa, di leɛnaya-k. Leɛqudat-nni-nneɣ a Sidi Lbacaɣa, niɣ ɣur-k ay llan? D kečč i s-yennan i wakli jemɛen-aɣ-ten. A Sidi Lbacaɣa, nekkni d At Tewrirt, d mmi-k Saɛid kan ur d aɣ-neɛqil ara. Azgen n wakal-nwen atan ɣer ifassen n Iṛumyen. Lukan ad awen-d-rreɣ ayen i d-yeqqimen, ad asen-diɣen ad awen-t-kksen. Ɛla xaṭer ur txellṣem ara lɣrama n ṭṭrad. Yak d kečč i ɣ-d-yefkan lbaṛud-nni swayes nqubel aɛdaw. Axir-awen ad truḥem syagi. Ilaq ad teffɣem taddart uqbel ad yaweḍ lɛesker. Anda ara nruḥ? Ɛamayen-agi nekkni deg iberdan. Err-aɣ-d akal-nneɣ. D akal-nneɣ ay nebɣa, a Sidi Bacaɣa. D akal-nneɣ ay nebɣa, nekkni. Skud mazal-iken teddrem, akal yettruḥu yettuɣal-d. Ddem ayla, ddem ɣef lemḥibba i ɣ-icerken nekk d baba-m. Kkes cceḥna deg wul-im. tameẓyant-nni n baba. Jeddi Belɛid i m-tt-id-yefkan. Tesɛiḍ acu n ubrid? Kra ur yelli din. Attan tseṭṭa-nni m lexyuḍ. Ula d ifri dagi kan a Yidir. Ruḥ akkin, ruḥ akkin. Ttnadiɣ ifri n Sidi Sliman. Ruḥ anda ara tẓurem, ur illi kra n Sidi dagi. Nebɣa ad neddari, ddan-d fell-aneɣ lɛesker. Qelɛet, mulac ad ken-ṭṭfen, rewlet syagi. Lɛesker-agi aṭas yid-sen. Ddeqs yid-sen, sserɣen yakk taddart-nneɣ. Ihi ḍefren-ken-id? Ala, neǧǧa-ten-in dihin. Siwel-d i werbaɛ-agi-inem, acu mi yekkes ugeffur terẓem syagi. k-iṣer Rebbi a Berran akken i ɣ-teṣreḍ. D kunwi ara iṣer akteṛ, ma tɛawlem tufgem syagi. Ḥader ad k-iɣder yiḍes ay amɣar, ad d-ikcem uberrani ad ɣ-issufeɣ syagi. Acu tettraǧu? Ɣiwlet. Di tlata yid-sen kan i d-usan. Ahat bɣan ad meslayen yid-wen. Ad ddmet lqecc-nwen yernu ɣurwat ad d-tuɣalem ar dagi. Leɣrama-agi n ṭṭrad tzemrem ad txellṣem ama s ddheb, ama s lfeṭṭa, ama s lmal. Ma ulac mɛac tamurt-nwen, ur tettṣubbum, ur tettalim, ad tettwaɛelqem gar igenni d lqaɛa. Aql-ak la tettwaliḍ. Ur tufiḍ acu nesɛa. Ur nesɛi ddheb, ur nesɛi lfeṭṭa, ur nesɛi lmal, ulac acu nesɛa nekkni. Teṭṭfem tixriṭ n lwiz sɣur Bacaɣa. Meqqret, mačči d kra. Medden akk heddren fell-as. Qqaren d ayen werǧin yefki. Mi temsefhamem d ṛṛay-nwen, ad truḥem ad teẓrem lɛesker. Ma d tura ttwaqeḍɛen fell-awen iberdan. Luḍa teččur d lɛesker. Win ara m-ikksen ameẓẓuɣ, fell-as 20 frank. Atan nebɣa ad nceggeɛ lɛesker ɣef leɣrama-nni n ṭṭrad. Alumeɛlam qbel ad ruḥen, nebɣa ad nẓer acḥal i yellan di texriṭ-agi. Ɣef akken d-nnan wi d-ceggɛen iḍelli, taxriṭ-agi meqqret. Ad nxelleṣ yerna ad d-iqqim s wass-nneɣ tiferkiwin-nniḍen. Yerna ula d taddart-nneɣ nezmer ad s-nɛawed lebni. Taxriṭ-agi texḍa. Texḍa Iṛumyen, texḍa-ken. Ur reggu ara lexyuḍ. Taxriṭ-agi tcerk-aneɣ akk. Yes-s i d-ifda Lbaca akal-nneɣ. D ddiya tamgerṭ akken idammen ur ttiriden s idammen. Aha a Baya a yelli, deg leɛwayed-nneɣ d lɛib wi yeččan ddiya tamgerṭ. Zik d lɛib. Ma d tura ula d idammen ttnusun. Adrar-agi yessewḥac. Yerna aberrani ur aɣ-yebɣi ara dagi. Sers-itt-id ad tawiḍ amur-im. Nniɣ-awen taxriṭ-agi texḍa. Ur telli d ayla-nwen, ur telli d ayla-w. Imi mačči d agla-m, acimi ad tberkeḍ fell-as? Qelbemt-tt lxalat. Ulac-itt ar ɣur-i, teffer. Ad tt-id-nessekfel. Werǧin nexdim tagi tmeṭṭut. Aɣ-ččen iɛessasen. Bas, ṭṭef iman-ik a mmi, yelli-s n Sidi Sliman, ma ǧahennama i ɣ-iččan. Ǧahennama aql-aɣ deg-s. Ddeɛwessu ur tekkat ara, aẓekka n wergaz-is mazal yedder. Lukan tesɛiḍ ddeɛwessu mačči d akan ili. Anda akka tella lbaraka-agi n baba-s? Qqen-itt-id ccṛeɛ-in a s-yini, dinna ḥaca ma tqerreb. Kkes-tt-id, aya, kkes-tt-id, kkes-tt-id. Mačči nsen, mačči nsen, mačči nsen! Ṭṭef-as iḍarren-is. Ruḥ akken ay amɣar! Awet a Meḥmud! Awet! Ruḥ akken, awet akken! Lɛeslama a yelli, lɛeslama. D Ssaɛid i d aɣ-d-iceggɛen ɣur-m. Yeqqar-am, deg wasmi d-kecmen Iṛumyen, i ffɣen ssaddat tamurt. Tilawin ɛeqren. Tmurt-a, ala Sǧendel i tt-yernan. Netta, ayen fa yedda yesserɣ-it. Am iqqar, ruḥ ad tuɣaleḍ ɣer txelwit, ad tɛemreḍ. Ahen i d-yuɣal lxuf n Ṛebbi, ad d-ters ṛṛeḥma, ad tfak cceḥna, ad tiliḍ di leɛnaya n Lbacaɣa am kemm am mmi-m, ur sɛiɣ d acu i kem-ixaṣṣen. Bqi ɛla xir a yelli, ǧǧiɣ-kem di lehna. A yemma, a yemma, a yemma. Meẓyan, acu yebɣan ar ɣur-m a yemma? Ur ttaggad a mmi, ur ttaggad. Uɣaleɣ-d ar ɣur-k a Meẓyan, ur ttaggad. Acu bɣan ar ɣur-m a yemma? Ih, d acu bɣan ar ɣur-m a yelli? Acu bɣan ar ɣur-m? D Ssaɛid i d-iceggɛen ar ɣur-i ad ṣubbeɣ ɣer zzawiya, akken ad ṭṭfeɣ amḍiq n jeddi-k. Ferḥ-am a yelli, a bu ddukkan, kem-iɛin Ṛebbi. Meqqar ad d-rren areṭṭal, wamag lxir n baba d ameqqran. I nekkni anwa i d ixef-nneɣ? Amek ara ɣ-teḍru? Yettraǧu-ken Ssaɛid. D Lbacaɣa ara ixellṣen leɣrama n ṭṭrad fell-awen, ad tafem kullec ihegga. Akken iɛawen Lbacaɣa ur yettaǧǧa ara. Ulac baba-s yeǧǧan arraw-is. Ah, wah, ayen yellan Lbacaɣa d din. Sidi Leḥlu i d-iqublen ddeɛwa n yelli-s. Ad kamel ar srebru. Ṭilet ttejra-ina i tt-teqqnen. Tger-d ijeǧǧig deg yiwen yiḍ. D ayen ur neǧǧi neḍri. Attan lmubina. Ini-asen-id ay amɣar, ini-asen-id. Ṣbaḥ lxir a mmi. Ṣbaḥ lxir a rrbeḥ-iw. Ax ečč aḥbub-agi, ax. A yemma, acuɣer ay yebɣa uberrani-nni ad nezdeɣ dagi? Netta kan i yeẓran a mmi. Ifri yewseɛ, ula nekkni nezmer ad nezdeɣ. Imakaren ḥemmlen ad ilin weḥd-sen. Ar ɣur-m i d-usiɣ. Iḍ kamel nekk d tikli. La ttraǧun deg-m. Iyya, nɣiwel. Ur tedduɣ ara. D Lbaca d tmeṭṭut-is la kem-yettraǧun. Ṭawes, tameṭṭut-is. Nniɣ-ak ur ttedduɣ ara. Ur tettedduḍ ara? Ihi teḥṣiḍ d acu i kem-yettraǧun. Aǧǧ a Dda Meḥmud, ḥbes, tixer si yemma, tixer. Aǧǧ a Dda Meḥmud, aǧǧ, aǧǧ a Dda Meḥmud, ḥbes. D acu da? D acu win i d-yerran? Ǧǧemt yemma ad tt-ineɣ Meḥmud. Ur shetrif ara aqcic, tigad-agi d timucuha-nwen. Udem-is akk d idammen, akka ad temmet. Henni-yi, yexḍa-yi walu. Wala mačči tugadeḍ, tugadeḍ imkerḍ afuḥan. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Henni. Tuɣal-d ar da, ar tamẓyant-nni. Tixer seg ubrid, ur yettɛeṭṭil ara. Acu s-txedmeḍ i yemma-s n weqcic-agi? Ur d-rnu ara lhemm-ik, tixer. Err-as yemma-s i uqcic. Ayagi d ayen i k-yexḍan. Err-as yemma-s i uqcic. Tameṭṭut-agi lɛerc-nneɣ. Tella tezga fell-aneɣ trewla. Nekk d Wakli tamurt tettak-aɣ i tayeḍ. Anida newweḍ lɛesker n Saɛid ur yebɛid ara. Tiswiɛin nettbeddil amḍiq akken deg yiḍ. Yiwen wass akken nekk gneɣ, Akli ibubb-iyi. Asmi ɣ-yemmut umenzu n tasa, Akli s axiẓer-is. Werǧin ẓriɣ argaz yettru akkenni. D imeṭṭawen n leqher. Akli yettwaɣleb. Anida newweḍ lɛesker n Saɛid deffir-neɣ. D imeddukal-iw, imakaren amek i sen-tessawaleḍ. Ilaq ad ruḥeɣ. Deg tafrara ad d-uɣaleɣ. Ad dduɣ yid-wen ama qrib d axxam n lbaca. Ǧǧiɣ-kem di lehna. I texriḍt-nni tamcumt, neɣ meqqar ur tettessum ara? Ula keččini tettgabareḍ-tt. Ur s-teqqareḍ ara i umeddakel-agi-inek amakar anda tt-teffer yemma-k? Ala, ma tewwiḍ-tt, ɣas lluz. Ihi cfu, nekkni s imakaren-agi ayen nebɣa ad t-id-nessekfel. Amzun win ay yeddun d imakaren ad yawi rrezq-is yid-s. Ziɣ d lemsaɛfa n wad i tebɣa. Teḥseb ad tawi taxriḍt-nni weḥd-s. Ziɣ d wihin i s-yeččuren tiṭ, daymi tugi ad teddu yid-neɣ. Daka tenwiḍ ɛni ad n-tawiḍ? Iwakken ad tawiḍ taxriḍt-nni weḥd-k. Ṭṭfet akkin amsuḍ-nwen, tewtem tɛeddim d abrid. Ma ulac taqrabt-iw teččur d tirṣaṣin. Ayɣer ad d-tuɣalem? D acu ken-id-yerran? Sɛid i tt-id-iddan fell-aneɣ. Mi neǧǧa Baya d mmi-s. Nusa-d ad tt-nawi, ma ad tt-id-yehdu Rebbi, ma ulac d amcum fell-aneɣ. Ečč ay amcum, nerra i taǧǧalt-nneɣ, ma d taxriḍt ma tebɣiḍ ad tt-tawiḍ, awi-tt. Attan zdat-wen, awit-tt. Ḥadret anda d-tuɣalem ar dagi. Ur ttruḥuɣ ara s dɛu s lxir i Bacaɣa. Neɣ ad Saɛid mmi-s akken ad yessedhu uḍan-is yis-i. Ttqerrib ara, qqim din. D acu ara tettraǧu? Qqim din, ad gnuɣ yid-k. Ay Mahdiya! Awi akkin a Meẓyan! Muqlet amek i ken-yerra d inexḍaben-is. Neɣ ɛad akter. Ay yettṣeggid yes-wen. Tura tusam-d ad iyi-tefkem nekk i Saɛid ad yezhu yis-i. Nekk tameṭṭut n wakli i d-yeqqimen d taǧǧalt di leɛnaya-nwen, a wid yeččan nnif-nsen. Saɛid yebɣa-kem i zzawiya, ayen nniḍen kullec yugar fell-as. Acu yexdem yis-m? Wala tikkelt-agi ur sanga trewleḍ. Ihi ay tawiḍ ɣer ɣur-s mmuteɣ. Imi ara s-tḍebbreḍ aqerru-k yid-s. Yerna teẓram yakk Saɛid yebɣa ad yi-d-rreɣ gar ifassen-is. Ay Mahdiya, awi-d akkin! D acu ara tettraǧuḍ, ɣiwel! Ha, ḥader i txedmeḍ! Lukan kra tt-yuɣen ad aɣ-yessenger Saɛid, yerna taxriḍt-nni maɛic ad tt-nẓer. Ah, a Meḥmud! Amek ma tebɣam ad temmtem? Igerdan ur ten-tneqqem ara annect-a. Serrḥet-asen-id ad ččen. Fker-aneɣ tamɣart, neffeɣ nruḥ ar laxert s leɛqel-nneɣ. A lehna, axaf skert ihi. Wellah alamma ǧǧiɣ-nwen d lǧifat. Meqqar ad afen iqjan acu ara ččen. Ur ttɛeggun ara ay amɣar. Ṛṛuḥ yeffeɣ asmi ɣ-yeffeɣ wakal gar ifassen-nneɣ. Ma d iɣsan win i d-yeggran yečč-iten. Yerna ula d kečč, xas heggi iḍarren-ik ad tqableḍ laxert. Ur ttruḥuɣ sani. Ma tella tkemmict n wakal deg udrar-agi, ad tt-kerzeɣ. Adrar-agi yemmut, keččini ad theddreḍ. A kečč i yemmuten ay aqerruy n ddeɛwessu. Ad d-nekkes takemmict, takemmict deg wakal-agi, ad naf deg-s kul lxir. Ad tettarguḍ aṭas ay amɣar. Lukan ur tettaɣeḍ ara ṛṛay n Baya, aql-aɣ yakk di luḍa. Mi d-iban wedɣaɣ mazal wayeḍ. Adrar-agi akk d adɣaɣ akken yella. Nniɣ-am rǧu i ṣṣbeḥ. Henni iman-ik ay amɣar, akal n tfellaḥt deg uqerru kan i yella. Awet ihi, awet ihi ma. Wagi d acu? D targit. Yak tebɣiḍ ad temmteḍ? Mmet ma tebɣiḍ ad temmteḍ. Ad teččeḍ akal alamma terwiḍ. Ur xettreɣ ara takemmict-agi n wakal, walu kan ɣef tmeṭlik. Ẓriɣ belli teččḥeḍ fell-i. Meɛna ur d-iyi-teǧǧiḍ ara ttawil nniḍen akken kem-id-rreɣ s axxam. Yeɛni, amek tqebleḍ ad tɛiceḍ deg jerbuben am wigi i kem-id-ilulen i lqeṭ n leḥrir? I ma tenna-k iɛǧeb-am wamek akka s-ɛawdeɣ uxxam-agi n baba? Ndemmeɣ d iseggasen-agi iɛeddan ur kem-id-ukireɣ ara a Baya. Acḥal d tikkelt i tɛerḍeḍ? Nekk d Wakli nesɛedday ussan-nneɣ. Aǧǧ-aɣ deg wayen iɛeddan. I tura ini tidet. D ṣṣeḥ ayen akka d-tenna yemma neɣ tebɣiḍ kan diɣ ad iyi-tessetḥeyreḍ? D kečč i d Ssid a Saɛid. Leḥkem ar ɣur-k i yella. I lweḥc-nni n Meḥmud, acḥal i s-tefkiḍ akken ay d-yaker? Yerna d acu i tebɣiḍ ar ɣur-i? Saɛet ur bɣiɣ kra. Meɛna fhem-iyi-d. Leɛmer ṣbireɣ imi tṣaḥeḍ i wayeḍ. Ṛebbi ixleq-ikem-id akken ad tseḥreḍ a Baya. Kečč ixleq-ik-id akken ad thuddeḍ. Yerna tura ḥedd ur yezmir ad iqerreɛ kra. Lukan ad ttuḥettmeɣ ad kecmeɣ s axxam-ik, nekk ad n-yawin afus n lǧend alamma d idis-ik. Ad as-tudreḍ isem-is zdat-i. Ula d kemm tumneḍ s lǧend? Txeṣreḍ a Saɛid. D iman-ik i tugadeḍ, Ǧendel d tasebba kan. Lxuf ikcem-ik asmi tzenzeḍ tarwiḥt-ik i weɛdaw. Cfiɣ asmi meẓẓiyit a Baya. Zik akk nettruḥu netturar deg yigran n luḍa n Bumellal. Deg yimir kul ma sriḥeɣ irden d ṣṣifa mi d-yettrusun gar wallen-iw. I wuḍan n lɛid tecfiḍ-asen a Baya? Lxalat ttheggint lesfenǧ, nitenti akk ad tent-neṭṭes. Kul ad d-nsenser yiwet yiwet si tesfenǧt-inu, ur tt-id-nessawaḍ ara ar texxamt alamma rɣan-d akk iḍudan-nneɣ. I wasmi nettṣubbu ar wasif diɣ tecfiḍ? Qerreb-d ɣur-i a Saɛid. Iyya-d. Ddem-iyi akkagi. Yak tḥemmleḍ-iyi. Ddem-iyi akkagi. Qerreb-d a Saɛid. Iyya-d. Iyya-d. Ur reggel ara a Saɛid. Aql-iyi gar ifassen-ik. Qerreb-d a Saɛid. Mass-iyi akkagi. Aql-iyi zdat-k. Iyya. Iyya-d a Saɛid. Iyya-d. Qerreb-d a Saɛid. Ah, kan. Qerreb-d. Abrid ur nẓerr wara iɛyun. Baya, a Baya. Kker fell-am ad nruḥ. Nekk d amakar-nni. Ax-tt-in a taḥwiǧt. Ṣaḥ. Imi teẓriḍ? Ih, ẓriɣ. Dɣa yefka-yam-d tagat. Ẓriɣ daɣen tamɣart-nni. Aṭas i d-temmeslay fell-am. Tenna-k tella yiwet akken, tehwel adrar-agi. Is ur yesɛi ara iɣes. Ayɣer i kem-wwin ar lewḍa? Ayen i d-rran fell-am tawwurt? Saɛid yebɣa-yi d tameṭṭut-is. Igerrez! Iwenneɛ, d lɛali ṣṣef. Meɛna ur yi-d-teǧǧiḍ ara s-fakeɣ awal. Ɣliɣ-n deg yir taswiɛt. Amek i teẓriḍ din i lliɣ? Sɛiɣ tiwkilin. D acu kan, tikwal ttawint-iyi ar wanda akken ur nlaq ara. Ɛeslama-k a jeddi. Ɛeslama-k. A yemma, a yemma, ẓriɣ anwa-t umakar-ina. Ma ɛeggel ma tenniḍ-iyi. Ɛeggel. Aql-iyi gulleɣ, ini-d. D Ǧendel, netta i d Ǧendel. Netta i d Ǧendel? Jeddi Belɛid i yi-d-yennan. Tura mi teḥṣam anwa-yi, am kunwi am wiyaḍ, ad tḍelbem fell-i ad wen-d-xedmeɣ leɛǧeb. Ayen umi ur zmireɣ ara. A leɛǧeb-nni, ad nexdem-it. Akken ma llan gren-d akk afus, xedmen irkel. Yas waziḍ, azekka i tafrara, ad nekrez aḍref amezwaru, ad nernu wayeḍ, ad nernu wayeḍ. Yas waziḍ, yas waziḍ. Walaɣ-tt. Ay taddart-nni ɣer akka i tt-id-wwiɣ. Yas, yas. Drus maḍi i yellan. Ur d-yettarra udrar-agi ula snat lgelbat n nneɛma deg wannect-agi. D taxriṭ i nebɣa. Imeqyasen-im jmeɛ-iten ad tseḥreḍ yis-sen Saɛid. Leḥrir yuɣal d imsilen, yexnun seg idammen, taslakt-nnes ɣef teɣli-yi. Arwaḥ taɛzizt n akken, amsag amɛezman, Rebbi ɛziz. Ǧendel. Ala ɛeslama. Ɛeslama Ǧendel. Aniwer akka truḥ tmeṭṭut-agi-nwen di lawan deg i d-ffɣen lewḥuc? Albaɛḍ deg-wen ad iruḥ ad tt-id-yawi. Aɣ-ten-tekcem izirbuben-nwen. Iṛumyen umi yelha wul-nsen, d wigad-agi swayes slusuyen ixeddamen-nsen. Cfu a bab-nneɣ, i tidi-nneɣ, s lfeḍl n Nnbi d uɛessas n umkan-agi. Ya Ṛebbi, efk-aɣ-d ṣṣaba, terẓeḍ-d amud n laẓ. Amin. Rbeḥ, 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 rbeḥ. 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 Ḥsawen rbeḥ. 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 Tameɣbunt-iw meskint. Meskint. Teqqim s ijerbuben bac ad tɣaḍ Ǧendel. Tebɣa ad texḍef. Walimt kan allen n temcict. Ǧendel yexḍa-kem. A tin icemten iman-is n yisem baca. Xas ihi sers iman-im ur kem-id-ittṣaḥ ara. Ruḥ ar sigi tawiḍ taxriḍt-im ad ig Rebbi tečča-kem. Ruḥ akk. Taḥnunt yewwan tamezwarut i k-d-wwiɣ. Ṣaḥit, am ibarek Rebbi. Ziɣ dagi telliḍ ay amɣar. Sin wussan ay la nettnadi fell-ak. Twalaḍ tura anda i yessaweḍ ṛṛay-ik? Efk-iyi lehna. Ma ur tesɛiḍ ara udem-is ara n-tqableḍ, ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ dagi i yella, ad d-asen ad k-ddzen. Berka, ah, mačči kemm ara ḍebbreɣ fell-i, ah. Atan d abrid yusa-d, atan, iban-d. Atan. Atan tbaneḍ-d ay amɣar, ah. Ula d akal-nni iban-d. Win akken i teččeḍ, win akken i ɣ-d-ifk lɣella, win akken i yekksen fell-aɣ lḥif. Twalaḍ? Walaɣ-t, ih, walaɣ-t uqbel-nwen. A sidi, ass-a ur ttkellixeḍ i ḥedd. Ur k-yeḍlim ara Meḥmud i k-iqqaren amɣar amcum. Acu i tebɣam ar ɣur-i? Sin wussan aya la qqazeɣ deg udrar-agi am yilef. Qqazeɣ rennuɣ, qqazeɣ rennuɣ, ay d-ufiɣ ḥaca ajdi. Ḥaca ajdi. Gumma d ayla ulemsu n wafriwen yerk. Amar ad nruḥ ad t-id-nawi ad s-nzuzer i wakal. Ttɣebbiren medden ijdi. Ula d ayen as-tefkiḍ ur k-t-id-yettarra ara. D kečč i ilaqen d leɣbar ad nɣebber s akal-agi. Deg wasmi i k-ssneɣ, yella tettmeslayeḍ ɣef tlufa ma ur tezmireḍ. Ṣbaḥ lxir a baba Belɛid. Teẓriḍ amek ara nexdem bac ad nawi akal-nni? Oh, efk-iyi lehna a Baya, ah. Aṭas i ḍebber fell-i. Eǧǧ-iyi ad nfeɣ i tɣerdiwin leɛnaya-m. A baba Belɛid, ad isɣaren. Akken walaɣ ad temsawaḍem a lmuḥal ɣef texriḍt-agi. Efk-asen-tt ad llzen. Teččiḍ-asen asennan. Acu n tmara kem-yerran? I keččini, acimi tesserɣayeḍ lɛezm-iw? Ayen i tessefruyeḍ mi ara d-yeɣli yiḍ. Lmuḥal-agi f i d-theddreḍ ḥala aggaḍ ara nemsawaḍ ar ɣur-s. Ama d nutni ama d nekk, ḥedd ur izmir ad s-iqerra. I tqesdeḍ ad tawiḍ taxriḍt weḥd-m? Taxriḍt d areṭṭal kan. Ḥedd ur ilaq ad tt-yennal. Baba Belɛid Meẓyan umi yefka tamẓint n baba-s asmi yemmut. Mazal-ikem di leɛwayed n zik, a? Imdanen tura kkaten kan ad selken tarwiḥt. Tura ḥṣiɣ ula d kečč am nutni. Tekkateḍ kan ad tselkeḍ tarwiḥt-ik. Anda i yi-tessneḍ nekki? D acu tessneḍ fell-i kemmini? Nekk asmi lliɣ deg ṭṭrad i sliɣ s wayen yeḍran d widak-iw. Wwḍeɣ-d ar taddart-iw, ufiɣ kullec yerɣa. Yeqqim-d wemcic yessawal gar ixerban. Wwḍeɣ ɣer tmeqbert, ufiɣ-tt twerrek d iẓekwan ijdiden. Ugint ad amnent wallen-iw. Ɛeddaɣ skefleɣ-ten-id yiwen yiwen. Tteḥnunufeɣ seg uẓekka ar wayeḍ. Lliɣ-ten-id akk. Ufiɣ-ten akk din. Meẓẓi, meqqer. Yiwen ur ixuṣ. Kra n wayen ɛzizen fell-i din i t-ufiɣ yeḍleq. Adɛu, sfillet i kra. Dayen? Ǧend Lmaɛac ad d-yuɣal, akka i d-yenna. Tixer ad iruḥ ɣef yiman-is. Ula nekk d ayen ur bɣiɣ ara ad t-waliɣ. Yerna maɛac ad tawiḍ tayet-id, tfehmeḍ? Ihi nekk ad dduɣ yid-s. Meẓyan. Ad dduɣ. Iyyaw ara wen-d-isseḥfaḍen Iṛumiyen i lɛesker-nsen amek ara xedmen lgirra. Efk-iyi ul-ik ad teǧǧeḍ yemma-k. Ad teǧǧeḍ dagi weḥd-i, tzemreḍ? Zemreɣ, ih. Dagi medden akk qqaren-d teffɣeḍ i leɛqel. Akk qqaren-d kemmi d ssebba n lehmum. Tukreḍ idrimen-nsen. Acu teqqareḍ a Meẓyan? Ula d Ǧend Ismaɛil n Xir. Ula d Medden ssuguten awal a Meẓyan. Ḥader i tettamneḍ. Ad d-yaweḍ wass Ǧendel ad d-yuɣal alma d dagi. Adrar-agi yakk ad yeǧǧuǧeg. Kullec ad yili di tebḥirin, tizzegzewt, aman isemmaḍen, aseqlad n tsekrin ad d-iɛelleq dihin, ad ttemcuɛalent am leḥrir. Ad s-iniɣ i Ǧendel d Meẓyan i tent-id-yewwin. Netta ad d-yini ziɣ Meẓyan-nni yuɣal d aṣeggad d wawal. Ẓer akal-agi a Meẓyan, d lwiz. D akal ufeggig n tteryel. Cfiɣ yenna-yi baba aqecwal deg-s yettɛeggic ttejra 100 sna. Meɛna, nekk yid-k nesɛa ccɣel yugaren akal, yugaren kra yellan. Yya-d ad nruḥ. Ini-d d acu nesɛa nekk yid-m, ini-d. Ini-d d acu nesɛa. Melmi ad mɣureɣ? Ad timɣureḍ a mmi, asmi ara tɛebbiḍ 20 n yiɣrasen n wakal am wigi mebla ma testeɛfaḍ. Asmi ara d-naɣeḍ snat tsekrin s yiwen n lewǧeh, wa teṭṭfeḍ yiwet s ifassen-ik. Imir gar yakk isuɣan n yiḍ, ad tɛeqleḍ tiɣwist n lbaz-nni. Ḥedd ur yezmir. Baba-k asmi yella yezmer iseddeq Remẓan. A bezzaf i sen-d-ɛebban ay Arezqi, a bezzaf. Serrḥet-iyi. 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 Aya. Nniɣ-am teɛyiḍ, ruḥ ad testeɛfuḍ. Awi-d aɣras-agi. Ṭṭlam yebɛed ubrid. Maca tegrarbeḍ deg walbeɛḍ iɣeẓran. Ad txedmeḍ ccɣel-ik, ssneɣ ccɣel-iw, eǧǧ-iyi. Eǧǧ-iyi. Serreḥ-iyi. Yerna d tagi d tikkelt taneggarut i tesɛeddaḍ ṛṛay-ik fell-i. Win i izemren ad iḍebber fell-i atan seddaw wakal acḥal aya. Ma tkemmleḍ akkagi, ula d ugad-agi d-yeqqimen ur ttɛeṭṭileḍ ara ad ten-tceggɛeḍ ar ddaw wakal. D acu i tessneḍ kečč ɣef yergazen ixeddmen aya? Nutni ur ɛeggun ur ḥeffun, lhu-d kan d yinurar n ṭṭrad. Yella kra ɛni d-iqqimen? Ruḥeɣ-d ar lɣar-agi wakken ad nettu. Kenwi tebɣam ad yi-tesnejlim. Ayɣer ad d-tuɣaleḍ? Ɛeddi-d ad tesseḥmuḍ. Axir ad teḥmuḍ. Ayɣer i d-tuɣaleḍ? Acu i k-id-yerran? Seg wasmi d-wwḍeɣ ɣer wedrar-agi, ɛerqen-iyi iberdan. Win wwiɣ i yi-d-yerra alamma d dagi. Acu ɣef i tetthewwileḍ ul-iw? Yak teẓriḍ mačči s uqerruy-iw kan i lliɣ. Meẓyan d aqcic lɛali. Lemmer yeddir mmi, tili atan d tizzyiwin. Mi ara yesrifeg ufrux-nni, mi ahat ad d-yenjer ubrid. Afrux-agi, lɛecc-is deg uqerru-m kan i yella. Ma tkemmleḍ, ad aɣ-tesdebdbeḍ am nekk am Meẓyan. Attan! Attan! A yemma, tura ad tekreḍ taxriṭ akken i tweɛdeḍ. Tḥeccmeḍ-iyi a Meẓyan. Medden qqaren akk adrar ur d-ufin ula d tiqqit n waman, kečč ad tneggizeḍ di lferḥ. Berka-yaɣ a yemma, berka-yaɣ. D taxriṭ-nni ḥwaǧeɣ, mačči d aman. Rǧu a Meẓyan ad tɛeddi tmeɣra n unẓar, ad d-iwet ugeffur, imir ad nwali acu ad nexdem. Akka ziɣ acḥal snin-agi ad ttekleɣ ɣef medden. Ula d nekk mi m-tɛebbeḍ tegliḍ yes. Tettawiḍ-iyi-d dagi timucuha d-tsekrin d iwtal. Tɣelṭeḍ a Meẓyan, mačči akka i tella. Ṣber cwiṭ imir ad twaliḍ. Ala bɣiɣ-tt tura, tura ad tt-bɣiɣ. A lɣaci, a jeddi Belɛid, iyyaw, d tayemma ad tesker taxriṭ-nni. A lɣaci, iyyaw, a tayemma ad tesker taxriṭ-nni. Susem, ad k-tt-id-fkeɣ i kečč weḥd-k. Nutni texḍa-ten taxriṭ, ayen yellan gar-i yid-k. Serreḥ-iyi. Taxriṭ-agi nniɣ-ak d amcum-nneɣ, d amcum-nneɣ a Meẓyan, ad teglu yis-k. Acu a Meẓyan? Acu akka? A Meẓyan, d acu, d acu? Meẓyan, ini-d acu a Meẓyan, ini. A Meẓyan. Ageffur, isem-is Anẓar. Imi ara ɛennin ɣur-s medden, yettak-d s wudem tisrit n unẓar. Azekka ula d nekkni, ma ṣfan wulawen-nneɣ, ad twalim ar igenni. Yiwen wass, Anẓar yedda ar yiri n wasif. Iwala taqcict teccef akken i tt-id-teǧǧa yemma-s. Nettat akken kan ara twali ad tɛeddi ad teffer. Yekker Wanẓar, iɣleq-as tawwurt deg yifri-nni i treggel. Nettat, mi d yiwen wass iɛedda, yenna-yas: "Kker a Tiziri, ad tedduḍ ɣer tgemmi-w, ad taweḍ i yebɣa wul-im." Tenna-yas: "Ay Anẓar, amek ara dduɣ ɣer igenni?" Ay agellid n waman, efk-aɣ-id aman, ad kkren iɣman, ad ǧuǧǧgen yefsan, ad d-tefk lfakya di tmizar-nneɣ, ad teǧǧuǧǧeg ad tnewwer am Baya yelli-s n lwali-nneɣ. Ay agellid n waman, efk-aɣ-id aman, ad kkren iɣman, ad ǧuǧǧgen yefsan, ad d-tefk lfakya di tmizar-nneɣ, ad teǧǧuǧǧeg ad tnewwer am Baya yelli-s n lwali-nneɣ. Anẓar, Anẓar, Anẓar! Hid Wanẓar, hid Wanẓar, hid Wanẓar, hid Wanẓar, hid Wanẓar. Cendel. Baya. Ay, ɛeslama-k a Cendel a Mila, ɛeslama-inek. Ɛeslama-k. Ɛeslama-k, ɛeslama-k. Acḥal agi i truḥeḍ? Kul ass qqareɣ-as i temɣart ad yi-theggi aɛwin ad nruḥ ad k-id-nadiɣ. Ɛeslama-k a mmi, ɛeslama-k. D tidet, lmeɛna nettat am uqejmur. Walbeɛḍ iɣeẓran, ad yeqleb am yifker ɣef teɛrurt-is. Awa, kunwi di sin d lmuḥal ad tbeddlem. Mmekti-d kan Meẓyan ma yewweḍ-d aṣeggad neɣ mazal. Meẓyan d aṣeggad d wawal. Ulac lmeknis di tmurt-a. Yeṭṭef-d ula d tasekkurt s ufus. Ayya. A Meẓyan, timeẓyanin-agi werǧin msefraqent, werǧin zgilent. Ah, yiwet i kečč. Ṣaḥ. Semmeḥ-iyi, semmeḥ-iyi. I kečči tura, tefruḍ ṛṛay-ik neɣ ad tt-fruɣ nekk? Ma yella tugiḍ ad sen-tiniḍ, aql-i ad ruḥeɣ ad sen-iniɣ. Berka, ah, mačči kemm ara hedreɣ fell-i, ah. Mačči ḥaca akal i d-nessekfel. Wali, wali, nebna ula d taddart. Yya-d, yya-d, yya-d. Wagi d axxam n Ḥamid. Wagi ɣef ssuna-agi d axxam n Brahim. Wagi d axxam n Lexḍer. Akessar-agi yella Wakzi, yella Bujemɛa. Yya-d, yya-d ad twaliḍ, yya-d. Axxam-agi d agla-k. Bnan akk medden deg-s. Ah, ula d Baya iger-d afus-is. Yya-d, yya-d. Ali-d ɣer tkanna ad twaliḍ. Yya-d. Allah ad tt-id-iwelleh Ṛebbi ɣer lxir. Attan tura Baya. Ɛeslama-nkent, ad tt-id-iwelleh Ṛebbi ɣer lxir. Ass-agi d aseɛdi a yemma Ɛelǧa. A Baya yelli, iyya ɣer da. Ajeqdur-agi tettwaliḍ akka i teqqar temɣart-nni n Dɛusu. Mazal-it yettargu. Walaɣ argaz bab lḥeqq ileḥḥu-d ar ɣur-neɣ. Ttwaliɣ tameṭṭut ar yidis-is. Ula d kečč, ilaq-ak ad teqqimeḍ yid-neɣ, ad tkerzeḍ ɣef wakal-nneɣ. A Meẓyan tura d argaz, lwajeb-im txedmeḍ-t. Adrar-agi yeḥwaǧ nndan. Ula d netta ur yesɛi ḥedd. D awḥid am kemmini. Lxalat heggant urar. Akk kra yellan da. Ttrajun ad tefru tmeɣra s uɛeggen-nwen kemm d Ǧendil. Terra tqendurt-agi fell-am. Tleqqi lamra-agi amerbuḥ. Tessewhmeḍ-iyi a yemma Ɛelǧa. D kemm i yeẓran leɣben-iw. D kemm umi ḥkiɣ sser-iw. Teẓriḍ ur stufaɣ ara ad sbeddeɣ axxam. Akken akka ad tezzuɣreḍ lhemm-agi yid-m? Anda ddiɣ yedda ṛṛuḥ n wergaz-iw yid-i. Ata dagi, ata dihin. Yezga la itezzi fell-i kul mi ara d-yeɣli yiḍ. Aha Baya, ur sɛiɣ d acu ixeṣren deg wayagi. Ttnadiɣ-t deg yiḍ. Heddreɣ-as ur iyi-d-isell ara. Ulac-it, ulac kra. Ḥala ṣṣut n wuccanen d bururu umi selleɣ. D ufrux-nni amcum yettɛassan am yiḍ am ass ur d-iskan iman-is. Thedden a yelli, thedden. Ur tessinem ara ad terǧum, ur tessinem ara. Amek ara s-iniɣ i mmi tura? I wayeḍ amek ara t-qableɣ? Neɣ afrux-nni amcum yegguman ad iruḥ? Anida? Baya, Baya, ass-a d tameɣra. Baya, uɣal-d, ulac ɣur-s a Baya. Sel-iyi-d. Baya! Iyyamt ad twalimt Baya, iyyamt, acu kra yeɛni, iyyamt ad twalimt. Iyyamt a tilawin. Baya! Baya! Neɣ Baya! Leḥrir yuɣal d imsilel, yexnunes seg idammen, tikli tmes ɣef teɣli-yi, tarwiḥt ɛzizen akken nɣan, ass-agi am ɛezmen. Azekka d ass yifen wussan. Saɛid ad yaɣ yelli-s n Sidi Twati. Ma d Bacaɣa, yeččur wul-is d lxir. Atan yeɛreḍ-iken-id ɣer tmeɣra. Azekka i tafrara, ilaq ad d-tasmum kunwi am tudrin tiyaḍ. Ad ɣ-thennim s lmal, irden, timẓin, zzit. Ur nesɛi lmal, ur nesɛi izgaren. Amek ara neḥḍer tameɣra am ta, ifassen-nneɣ d ilmawen? Neɛlem belli ar tura ur txelliṣem ara leɣrama-agi n lgerra. Yerna ɣef akken nesla, ula d Ǧendel yebɣa ad ineɣ Saɛid, gar-awen i yeffer. Ur nessin ara wagi ɣef i d-theddrem akka. Ur neḥṣi ara akk anwa. Leɛmer i d-iruḥ ar ɣer-neɣ. Anda d-iruḥ ar dagi Ǧendel? Leɛmer i t-nwala. Tesɛam timẓin, irden, atan ɛejmi, tebnam ixxamen. Ih. Ulac tiferni deg-wen. Tɛedlem akken tellam. Amer meqqar tessnem ad teskiddbem. Teẓram ur d-tusam ara. Teẓram acu ken-yettraǧun. Ameẓyan! Ma wali ciṭ, wali. Ɣiwel, ḥwaǧeɣ-k, di ṣṣbeḥ i k-ttraǧuɣ, ɣiwel. Teqqel-d di ṣṣbeḥ, sɛiɣ lehḍra yid-k. Tura tettwaqqneḍ a mmi. Ur yelli wanda ara trewleḍ. Ayen i ɣ-yurǧan yurǧa-yaɣ. Ḥader wi t-yettwalin. Ɣur-k wi tettamneḍ, tesliḍ a Meẓyan. Ula d yiwen, tesliḍ. Ruḥ awi-d aqrab-iw tura, ruḥ. Axxam-iw. Ay tzeyneḍ, dɣa yellan d kečč i d isli. Axxam-a, ttruḥun ara medden s axxam n Bacaɣa s ifassen-nsen d ilmawen. Ah, ḥader anda tgezzmeḍ lewḍa. Kaci teẓga s rrif. Ḥader ad tɣefleḍ a Meẓyan, lli tiṭ-ik. Yiwen ur k-yettamen kečč, mmi-s n wakli ur tett ara a Meẓyan. A Meẓyan! Ruḥ a mmi di lehna. Ḥader i k-yettaɣen a mmi, ḥala kečč i sɛiɣ, uɣal-d ar ɣur-i. Twalaḍ s wacu i s-d-rnan medden i Lbacaɣa? Walaɣ, ih. Kunwi tebɣam ad ɣ-tḥeccmem? Wwiɣ-d ayen i sɛiɣ. Awi-d lbiyi-nni i d-tefka yemma. Ah. Tɛelmeḍ d acu i k-yettraǧun ma teskaddbeḍ? Ɛelmeɣ, ih, ɛelmeɣ. Imi i d-iceɛɛen ṛṛum akka ad tesɛeddiḍ leɛnaya ɣef taddart-nneɣ. D acu yeḍran ɛni? Nekni d iẓawaliyen, ala aɛejmi-nni ay nesɛa, wwiɣ-t-id. Lɛesker n unarqal drus, win ara ttgillan deg-neɣ ad d-asen ad sserɣen akk ayen i nesɛa. Ur sserɣayen, ur d-ttasen. Ḥaca lxir, ncallah. Xas thenni, tekkseḍ aɣbel i yemma-k. A Saɛid! Saɛid! Ya a mmi, ad twaliḍ wi d-yusan. Ur teɛqileḍ ara aqcic-agi? Mmi-s n Baya. Wagi d aqcic. A wagi d argaz. I yemma-k mazal-itt am zik, ifri yettak-itt i wayeḍ? D nettat i yi-d-iceɛlen ɣer ɣur-k akka i k-id-srebḥeɣ tameɣra-inek. A ziɣ tecfa ɣef leɛwayed. Baya temɛen. Iɣaḍ-iyi lḥal kan mi d-tusa ara ass-agi ar tmeɣra. Meɛna kif kif, tceggeɛ-aɣ-d mmi-s. Walaɣ-t. Mreḥba yes-k ar tmeɣra-nneɣ. Di ssmaḥ mi yettraǧun inebgawen. Yemma! Ay, d kemm aya? Akka yeɛni mseqɛed-iyi-d deg unnar-agi ur s-ufiɣ ara aqerru. Acu k-id-iwwin ar dagi? Amek tkecmeḍ ar texxamt-agi? Ɣiwel ffeɣ uqbel ad k-id-afen lɛesker ad k-nɣen. Meẓyan! Meẓyan, acu txedmeḍ? Xayleɣ. Skefleɣ-d widak-im, rniɣ-d widak-iw. Reḍleɣ-d ula d widak n lxalat. Mer ufiɣ ssdaq-agi, am t-ǧǧeɣ i tmeɣra-m. Mačči d tselbi-agi i mi-d-theggaḍ. Yelha wul-im a yemma Ɛelǧa. D iseggasen aya ala kemm i sɛiɣ d taḥnint-iw. Ad isɣezzef Rebbi di leɛmer-im. Ur ttruḥ ara a yelli. Ugadeɣ i d-iḍerrun. Ɣas kkes aɣbel. Lbaca ad yeqbel lmektub. Yessen leɛwayed-nneɣ ad tent-iqader. Xas qqim a yelli, xas. Ur ttagad a yemma Ɛelǧa, ur ttagad. Ruḥ a yelli di lehna, ruḥ. Yelli taɛzizt. Ruḥ i lehna. Ruḥ i lehna. Ddun yid-m iɛessasen. Dayen ihi, azekka ad tṣubbeḍ. Tefriḍ-tt d yiman-im. Ad ṣubbeɣ, ih. Aṭas i s-temmeslayeḍ i Meẓyan ɣef umḍiq anda sseḥfaḍen Iṛumyen lgirra. Tura ula netta d argaz, yernu ulac d acu ara t-yeṭṭfen. Dinna axir-as. Ad t-awiɣ ɣer dinna, ad yili deg umḍiq n laman. Meɛna azekka ad dduɣ yid-m. Ḥedd ur t-ttaǧǧaɣ ad d-iger iman-is gar-i d lbacaɣa. D yat temsalt i ɣ-yeɛnan nekk akk yid-s. Akken i tt-nebda ad tt-nefru. Ma d tikkelt-agi d kečč ay iraǧun. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Usiɣ-d a sidi ad k-ɛezziɣ deg udil n wid akk i izedɣen adrar yid-i. Ayen i d-yeḍran yurez-iten aṭas. Bɣan ad d-asen ad ḥeḍren i temḍelt n mmi-k, meɛna ugaden lɛesker n Daglak. Ɣur-k a sidi ad sen-txedmeḍ ccer di leɛnaya-k. Ur ttnadi ara gar-asen afus i s-yekksen ṛṛuḥ i mmi-k. D idammen i yessarden idammen. Attah, rriɣ-ak-tt-id. Lukan qbileɣ taxriṭ-agi d ddiya ɣef ṛṛuḥ n wergaz-iw, tili yedda lɛar fell-aneɣ i merra, am nekk am wiyiḍ. Ass-a nekk yid-k nemkafa. Aneft-as! Atan deg leɛnaya-w! Aniwer, aniwer, ruḥ ar idɣaɣen. Ruḥ, qɛed iman-ik dinna, ṣubb. Ali, ali, ali d asawen. Ali, ali, ali. Uɣalet, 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 ali! Ali! Ad sserɣen. Teččur ddunit. Ad sserɣen. Ay teḍra yid-i a yemma, am asif mi ara d-yawi, i d-yewwi deg-s. Ǧendal! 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 Ǧendal, ur ggan ara! Kker, qaḍeɛ wiyaḍ ruḥen. Yemma Ɛelǧa truḥ. Meẓyan iruḥ. Nekk dayen tura wejdeɣ. Kker, Ǧendal, ad qaḍeɛ wiyaḍ ruḥen. Kker fell-ak a Ǧendal. Ay! Kubreɣ-k zdat baba. Hedreɣ-as i Meẓyan fell-ak. Meẓyan ur yi-d-yenni kra, iḥemmel-ik. Tablaḍt-nni rriɣ i wul-iw tegrareb. Lemri-nni ur sefḍeɣ tasa. Acḥal aya bɣiɣ ad k-d-iniɣ times yekkren deg wul-iw. Ad yi-d-tesleḍ a Ǧendal. Wali-yi-d ass-a sefḍeɣ lemri-nni-inu. Ur ggan ara a Ǧendal, wali-yi-d. I kečč mi sefḍeɣ lemri-nni-inu, wali-yi-d. Ur ggan ara, yeǧǧa ara weḥd-i. Wali-yi-d a Ǧendal. Ur ggan ara, yeǧǧa ara weḥd-i. Ass-agi sefḍeɣ lemri-nni-inu. Wali-yi-d a Ǧendal. Wali-yi-d ass-a sefḍeɣ lemri-nni-inu. Ur ggan ara, yeǧǧa ara weḥd-i. D uccanen tura ad nesruḥ. Ur ttagad, d uccanen. Tikkelt ur tettruḥuḍ ara weḥd-k. Tikkelt ad dduɣ yid-k. Ad yi-traǧuḍ, yak? Ɣur-k ad yi-teǧǧeḍ tura ad d-uɣaleɣ. Rǧu-yi.